Mester remarca si cu no ta solamente den gremio sindical y comercial tin resistencia pa cu e idea di hisa edad di pensioen y aumenta e prima. For di e mundo politico tambe oposicion no ta mucho na fabor di e pensamento aki. Alternativa cu por cubri e 19 miyon no ta biniendo riba mesa si, pero por lo menos e plan di hisa edad y prima no ta conta cu sosten di mep. E organisacion politico a splica awe cu gobierno ta cana e caminda di medida mucho lihe sin consulta debidamente y sin haci un estudio di e impacto cu e medida aki lo tin riba comunidad y riba comercio en general. Mep ta convenci cu gobierno ta pushando pa pueblo hala faha mara, comercio hala faha mara y na mes no ta haciendo nada. Loke nos ta cuestiona y tambe nos ta lamenta cu esaki ta net un gobierno cu semper a propaganda dialogo, a sinta cuater aña cu partnernan sindical y partnernan di gremionan comercial pa trata diferente topico durante e ultimo cuater añanan y loke nos ta constata awe ta cu durante e dialogo social pa trata e aumento di edad di pensioen y aumento di prima solamente seis participante a firma y a caba nos por a compronde cu Minister di Finanzas a laga sa cu e proposicion di ley ta cla y e lo wordo manda pa Raad van Advies pa wordo trata den Parlamento. Anto esaki toch nos ta lamenta pasobra esaki ta un gobierno cu semper a sinta na mesa cu tur hende y awo cu tin un pa prome biaha den e dialogo social no tin un consensus, no tin un acuerdo pa cu e medidanan cu a wordo presenta, awo si nan ta coge dialogo social hale un banda, bulldoze, bay Parlamento p'e wordo trata den fin di aña durante cu tur hende ta di fiesta. Den temporada di Pascu y Aña Nobo ta bay bulldozer pasobra ta 13 asiento nan tin. Deseo ferviente di henter pueblo di Aruba ta den su gran mayoria ta pa edad di pensioen keda 60 aña. E acuerdo di dialogo social cu nos a mira aki, e acuerdo di dialogo social cu nos a mira aki, gobierno a pidi gremionan comercial entrega. Gobierno a pidi pueblo trahador y pueblo pensionado entrega. Pero gobierno no a entrega. Y mi kier resalta un dato hopi importante, pasobra nan ta pone ku den formato di diálogo sosial nan ke definí temanan di futuro di e pais aki, ku ta regardá e bienestar general di e pueblo aki. I dikon mi kier reiterá nos felisitashon na e pueblo sindikal, na e sindikatonan ku no a firma, pasobra den niun pasahe di e diálogo sosial, pero den niun pasahe a trata e futuro oumentonan di salario p'e pueblo trahadó. Un fecha pa trata e lei nobo aki den Parlamento no ta fihá ainda, pero lo mester sosodé promé ku fin di aña ainda pa e por drenta na vigor promé di yanüari 2014.